kuvanga abantu b'abahungu bavyumve n'abakobwa umukobwa wese muzokundana agatangura kuzana ibibazo byiwe nkaho umengo yindutse se na nyina n'Imana na bandi neza cyane uzotucisha mu murongo uyu ni gisuma n'umwescro ahubwo rero bikigero bavuze nk'abitubikiza kamabombo kaba ibyo byose ngo natuvuze muhungu bakamuhamagara cya wa muhungu ati wowe uragowe uyu mukobwa ameze uko ngo yangurumva ngo afise inyuma ngurumva ngo afise mu inyuma ati zitaye ngo burebure nk'umura ngo abantu bose ngo batamacumu ku ngeso canke n'ubwiza ubwo bwiza ngo amenyo yiwe urebye ngo ngene ngo izuru ngo rimeze ngo n'amaso ngo n'amatwi yiwe ngo ubwirabure bakuravye umengera guhamagaye basanga umuntu yitaye ibintu vy'inyuma kandi ibyo vy'inyuma nivyo banditse mu migani 51:30 ngo ubwiza bwo kurukoba ntaco bumaze usiyujemwe abakobwa yambari atembera mwibutura yakorotse igera hepfo niwe bashaka abahungu yambaye kora mucapu kwameze abahungu ati uwo ni we sawa n'ababyeyi bo biki gihe barapfuye bamwe ku buryo umukobwa nk'umuhungu aje kumupresenta umukobwa ngo arasirimutse ugasanga umukobwa atazi kugendana ijambo ry'Imana nk'iri mugasakosha akagendera ikiyo fondote ujarevre agendera n'izindi nzara zakomeka ko niyagera hashaka ugasanga ni ibyo rirangwa ababyeyi ngo ndakinye Bibiliya yaba bari impuzu n'ibirato gusa abahungu nabo muze musuzuma ibintu byo no mu isoko nta upfa kugura uracagura ukigera n'ikirato nta muntu apfa kugura n'umuntu ntagura nimero zose ntagira nimero yiwe rero reka tugende ku ngingo y'indwi n'umukobwa atagira isaku amazina atari umuntu ateranya egari n'umuntu ateranya wo muhiri wabo akari umuntu yamajana imvururu mu muryango mu kibano ari umuntu wo guteranya abantu n'abandi uwo muntu ni kuvuga nko tuvuye ku ngingo ngo kunga aba ari umuntu azi guhuruza umuntu n'uyundi ariko atari umuntu wo gusambura umuntu n'uyundi no kuvuga ngo urabona nkuko nyine ubivuze udufise ingorane abantu benshi usanga ari abanyesako ejo yagera mu muryango w'abandi akazavuga buri bintu byose abonye nibyo yumvise kandi ibintu byose ntibivugwa mu kanya kandi ko sabonye mu muryango agatelefona nyina ngo rega mama ngo ibibazo ngo byangwe ngo nararongowe ngo sugushingurwa narashingiwe akantu kose akura amakuru aha ajana ibibaye mu rugo ajana mu kibano ibibaye mu rugo abwira nyina barari umusoma kabiri ngo ibiri hano ngo ndaje munyihere ku gasupu ugasanga ngo meruka ngo akaboga kameze neza kera ngo hajye ngo ni kwirirwa ku bugari ngo ni ngorane ugasanga yarararaje urugo rw'iwabo kandi mu by'ukuri ntamenye ko ariko ari yararaze nta n'undi azorumwurubakira rero umukobwa atezwa kuzi neza ko atari umuntu w'umunyamazimwe ejo utaza uri kuraca imanza umugore wawe ngo yashwanye muri karitiye ngo yazimuye mukaja kubyumviriza je none akamara abantu bigo baracibwa amande buri kwezi ugasanga urubanza rubaye mu kibano nyumba kumazanye ni wa mugore nyene urusubiye ngo ni naka imvugo zivuzwe zose barondera wazivuze ni naka ugasanga umuntu nyene abejweho n'amazina n'ibintu by'isako umukobwa abahungu baresha bakwiye kureba nimba uwo mukobwa atari umunyamazina neza cyane ikindi ni umukobwa abazi kurera abana yaramenyeye kurera ari wa mukobwa nyina na se bamusigira umwana yakwituma akamukura yituma mu mpuzu akazimesura ni ukuvuga ngo wa wundi atari wa wundi usanga umwana gusa mwitumye ko ngo raba ngo mukure kandi ari ryo shuri ariko acamwo ejo ni azokura biwiwe ugasanga umwana wo mu kibano araje yitumye ngaha cyaza kubahamagara ngo mukorana amavyi urabona ngo aza kunyaga ngo muhira ngo kubera iki ngo hano ngo niho ngo kwiwese akacagenda ngo mutagira isuku kandi ntamenye ko abana biwe baza kunya handi baza kwituma nuvuga ngo baza kwituma handi mu zindi umuntu akuza akarindagira imyaka 40 atarakura umwanda azukora ku byahi marenje niyo yakorako niyo bigeze musanga ariko menga afishishishi nta mukobwa agira ishishi kuko ejo uzokora naho umwana yitumye uvuga uzomuhanagura n'umwanda mukuru mu ntoki ujeko umumyiza umunwa uvuga ngo umesura impuzu ziriko umwanda mukuru kandi n'amaboko wongera ukarabe kandi wongera urije nuvuga ngo hano mu migani 22 haranditse ngo toza umwana wawe indera kwiye kwamana azorinda saza atarayivamo nuvuga ngo birumvikana ko kandi bitabo bivuga ko ari umugore arera abana ni watoze education
none ingorane dufise ubu abakobwa ubu dufise rero n'iterambere ryabyononye aho batagishaka guheka umwana ahubwo bakoze abazungu ikintu cy'igisaru gisarubeti akantu kameze nk'akamodoka hari akamodoka basunika hasi n'ikindi cyo guhekera hano imbere nta mwana bahekera imbere n'ikintu cy'umusegetera ryaba araryama mwirwa aryamye akarararyamye ntibazi kumuheka ntiyomukorako hari n'ibindi bihugu usanga amabere batonsa abana ngo ntangwe ngo ntirigwe kandi yaramaze kurongorwa mucamako ugasanga uwo muntu ngo ibintu byitwa kurera kwita ku bana gukunda abana ugasanga no mu gisagara n'umubyeyi yabyaye ntiyoterura ngo ntansobe ko ntiyoheka abana bo muhira wewe ngo ni umusirimu ni umuvrema tonko ugasanga no mu gisagara abandi bavuga ngo umwana ugasanga ntaraheka n'umwana ngo barasoba ngo yitumako ngo gutyo ugasanga mucamako ikintu bitwa indero no kurera ikintu cyitwa education uburezi bw'abana ugasanga uwo muntu kiraroka nta kintu yimenyereje muncamake ibyo ni ngwano ugasanga muncamake no koza gahinja ntiyo gashobora nta nubwo yomenya ngo bahindura mu kirenge ngo babigira gute ngo gutya na gutya usanga ibyo bintu ntaza ati mugiye ku mwana bamucisha ni mu buryo cyane mu bubamfu okay uwo nawe akabashaka kureba ntazi ngo kumwoza bamufata gute kandi uwo ni wari kararesha abahungu ni wari karandikira abahungu kuri Facebook ni wabahungu bashaka ni wari kwabwira abahungu ngo urantebeje kuntwara ntazi nyira afata umwana yegera n'abakunze ngo bazatiro ne mbega ujya bimeze guti ivyivyara ngo azana nabigira babaza n'umuntu waho gusa ni kwisokoza ni kwisigingwa ni kuraba inzara gusa bidacafuye no kureba ko amamega muri telefone ari mwo gusa ni kugenda mwibarabara akuranya ibutura n'ipatara urakoze ikindi n'umukobwa araraguza ntagenda w'ingenzi y'imihana buriya ico rero buriya hari abakobwa bakire n'abanyeshure gusa amaze kubona ko baba mikoro ari makeyi arondeza imiryango imaze kugira mikoro iyibaho niyitabaho okay wariya niho nza kuba nuvuga agomba kuba ahantu hakomeye ubuzima buri n'ingorane okay nuvuga ngo n'umuntu uno munsi nagenda kwa umuryango nukuvuga ngo badashobokana nahagiye kuba arara no munsi ngaha ejo arara hariya avuye ngaha hariya araye kwa inarume araye kwa shangazi araye kwa mwishwa we araye kwa se wabo ugasanga n'umukobwa ntashobora kuba ahantu hamwe ngo yemera amateko y'aho hantu aguma araraguza kandi ibyo bigira ingaruka kuko Bibiliya mu migani aratubwira ko umuntu akwiye kwirinda kwamiza akarenge kwa mugenzi we ntakwaye muncamake umuntu atamenyeye kubi wabo ahakunde uko hameze uburuhuko bwera yapanze liste y'imihana zosubura muncamake uwo muntu atazi gukunda iwabo yagera hano kumuhana bateka umuceri n'ibihaga carara akaca batelefona ngo ndayikwana akakubira n'indisi sose agaca ngo ndaraha aho urubanza ruri akabari yaja akabimira kuza kuvuga ngo je ngo ndateka ngo ndoza n'amasani kugira rebe gusa kwajya akiriko aravomba ari kuvumba kandi wabinyazi hari ivyo ro bivyari kini wa undi akantu gusa kabaye mu rugo uzama ngo nditahira kubera yamenyeye kutarega amahano ngo kuba ahantu ashinyirize no kutanyurwa n'ivyo n'ubuzima bwo mu rugo ivyo bivyara ingorane byo byujuje imiryango myinshi mibi umugore akamana intekera nk'impunzi ngo hano guharana ni kandi nta hamunani ahubwo yamenyeye kurara ahantu henshi no kuba ahantu henshi ariyo ngeso gusa yego bo ikindi n'umuntu adasegerereza umukobwa akwiye kuba wa mukobwa uzoma ngo amamega ngo amamesa ngo corera usanga umuntu abayeho asa n'abandi basegerereza kwibarabara amajana 5 arohe nka bitanu nguri arakantu ngomba nguri ari umuntu asegereza buri mwanya kiyumvira ati none tutarakundana amamega yapfuraye amavuta yo kwisiga yapfuraye ko afise se na nyina bamusumira ko afise n'amaboko nawe yo cikiraka karonka amavuta neza cyane uwo mukobwa adashobora kuzarigurira amavuta nibiki basi utuma umukorera ikintu kivuye ku rukundo wiyumviriye ahubwo kuva mukundanye uhindutse kopeki kuva mukundanye wowe uhindutse sheke azarakoresha mu kuretira amahera kandi mwe nabo bantu rero ni babandi ubahaye amavoka ati 10 gendo dandaze ntayajana niyo yajanye naho aca yasiga ngaha karonda ahantu yicara kuko gutinya ko bamubona ariko aradandaza ngo bambaye ko dandaza amavoka ngo afise imifungo 10 zirengarenga ngo narize ngo ya gocha bankengera ariko
agatinya gukengerwa ariko aca amafaranga ahubwo akemera gusegereza kandi ariko gukengerwa gukomeye. No kubanga abantu b'abahungu bavyumve n'abakobwa. Umukobwa wese muzokundana agatangura kuzana ibibazo byiwe nkaho umengo yindutse se na nyina n'Imana na banki. Neza cyane. Ujo tucisha mu murongo wasiwe. Uyu ni gisuma, numwescro, numubandi, ni Gatarina unuwango arakaze. Kandi yageze ntabayize ubwo abari engineer muri yo. Ibyo ni bya bindi uzosanga ni wa wundi abuze ikintu umuherezi uri umugabo wiye acagenda kurondera ati je ururugo sinarinzi ko bizogenda guki abo telefone abandi bagabo ngo ngofasha umugabo wanje ngo naco yitaho ngo ntambwirira ibi gasanga umuntu yaritse n'ingeso zitandukanye. Ni wa wundi adashinyiriza ngo urugo musenge munakore Imana mugerageze kubaka bike kugeza igihe muzogera kwiterambere. Neza cyane. Ikindi numukobwa atiba atiba tuvuga ngo numuntu abayeho mu rugo iwabo. Hari abantu usanga baramenyeye kwiba ku buryo se na nyina baba bugara ibyumba n'igufuri bazitwara kandi atogera atari umwizigirwa ku buryo icumba yo kigera neza cyane. Ninja bazisigira uyundi ntibazimusigire ngo ziteke umuntu iba mu nkono kuko usanga amuhaye ibiharagi ahaguma byaro yongeramo isosi y'inda yinywa. Hari abantu babaye uko basanga yiba mu nkono ariba ibintu arabishora abwira ababyeyi ngo minervare yahize ngo bayinyi byaramayeri kuko ngo ari ibintu bantu byo kwishura atari byo. Akabaho ari umuntu w'amayeri wo kwiba ngo ikaye ya siporo ngo maronga igitabo kinini ngo ca recreation wasanga n'umubandi mu bwenge ku buryo iyo ni uzoha ibihumbi 10 ngo agende gusuma gatangura gusorora atarasuma wamutumira ibiro birakazana inusu niroho ahobwira ko umukero utaguyira ukazoza ubona kuza impunzu utazi Maria yo yakuze. Neza cyane wasanga n'umuntu abayeho ari umubandi mu buryo bukomeye ku buryo ni kuvuga ngo n'impuzu yaguriwe n'abavyeyi yayidandaza kugira ngo aronkemwo telefone akayiyibisha. Neza cyane. Imashini kwishuri bamuhaye akayibisha ngo bamfashe ngo bayitwaye kugira ngo gusorora nayo kujya nayo kwiyemera gudusakoshi n'amapantaro. Uwo mukobwa yakuze ameze gutyo yo ntaco mubikana niwo wa wundi uzosanga ugiye guca amafaranga ngugiye mu kindi gihugu canke mu yindi ntara uzosanga ari parcela yidandaje yatashe wamuharaso y'ibihumbi 10 ngo ibini bike kandi nawe atavyazanye yabafise umugabo mu taxi vero nkugira ngo numugabo ngo si umugabo ngabagabo barahari abagabo ngo bariho kubera nwango yamenyeye ibintu byinshi yamenye gukora yamenyeye mucamaka ugasanga umukobwa yakuranye izo ngeso. Abahungu rero bikigero bavuze nk'abiturikiza kamabombo kaba ibyo byose ngo natuvuze muhungu bakamuhamagara cya wa muhungu ati wowe uragowe uyu mukobwa ameze uku ngo yangurumva ngo afise inyuma ngurumva ngo afise mu inyuma ati ngo taye ngo burebure nk'umurabi ngo abantu bose ngo batamacumu ku ngeso canke n'ubwiza ubwo bwiza ngo amenyo yiwe urebye ngo nyine ngo izuru ngo rimeze ngo n'amaso ngo n'amatwi yiwe ngo ubwirabure bakuravye umenga araguhamagaye basanga umuntu yitaye ibintu vy'inyuma kandi ibyo vy'inyuma nivyo banditse mu migani 31:30 ngo ubwiza bwo kurukoba ntaco bumaze. Ni kuvuga ngo umuntu niba yitaye ku bwiza bwo kurukoba adashobora kwita ku mico nuvuga ngo igize uwo mukobwa azosanga ari nk'umuntu yatwaye imodoka zimwe zo mu buyenzi baparika ata moteri irimwo kuko hano baranditse mu migani 11 umurongo w'itwa 22 handitse ngo umugore w'akazuru gusa ariko atazi kuroranya ameze nk'impeta y'inzahabu yambitswe ingurube mu zuru kuko ingurube yambitse impeta y'inzahabu ko yama izuru ryayo ari ryo ryama rirondera injya mu vyono gimba usanga yanasigaye ya pete ntona nayi kwanza ona nayiyibuka ko kwihari. Abakungu bakwiye kureba ngo uyu mukobwa numwizigirwa n'inyankamugayo umuhaye ibintu wese ntakorakora imuncamaka uwo murungu kudandaza wasanga atanga kujimbomba ataranunguka sanga wamuhaye imanda yatakuzirira mu nzira ibibenya gatangura kubijya kandi ari wo mutaha ariyo nyungu. Okay. Ikindi cyanyuma no kubaha Imana. Numukobwa akunda Imana. Numukobwa ni kuvuga ngo n'umuntu ku buryo abazi yuko amakiriro n'inyishu y'ibibazo biboneka ku Mana. Akaba ari umuntu asenga asoma ibyanditse vyera abazi ko ibigeragezo bibaye abazi ati nabaye uvyarabaye ko
n'abandi bahuye niba yabura uruvyaro akamenya ko Sara yarubuze akamenya ko Ana yarubuze akaronka binyuze mu gusenga n'umuntu yihangana abonye bibuze akavuga ati mu by'ukuri icanzanye no kubaka inaronka nta ngorane ntaronka nta kibazo umugabo we wabaye atangwe kugira ingeso mba kamenye na musengera neza cyane amuhenda henda umugabo atomoka nayo ngo bomokane ni kuvuga ngo n'umuntu abashoboye kuvuga ati mu by'ukuri umugabo nagira ingeso mbi inyishu yanze no kumusengera se ugipolisi none babahungu isi yuzuyemo abakobwa yambari atembera mwibutura yakorotse igera hepfo niwe bashaka abahungu yambaye kora umucapu kwameze abahungu ati uwo niwe sawa n'ababyeyi bo biki gihe barapfuye bamwe ku buryo umukobwa umuhungu aje kumupresenta ngo umukobwa ngo arasirimutse abakobwa bicate k'ibintu umukobwa usanga afise amarori ahakwa kungana n'agasahani agenda na hano amarori angana hafi n'agasahani umunca make uwo muntu w'umusirimu gusameze gutyo ariko kubaha Imana utomubaza isomo rya Bibiliya tatemberana na Bibiliya atemberana gusa ariko kuvuza imiziki gusa ugasanga ati gutamba guceza umutumye ko hano gutamba arabishoboye ariko mu vy'ukuri kuririmba indirimbo avuga ati burya kuko burya ibintu abantu batazi Bibiliya niwo murongozi w'ingo zacu ni kuvuga ngo utisunze mu mahame y'ijambo ry'Imana ngo ukunda Imana ukunda gusoma n'ijambo ryayo uko wogubaka gose gosambuka ugasanga umukobwa atazi kugendana ijambo ry'Imana nkiri mugasakosha bwagendera ikiyo fondote rouge à lèvres agendera n'izindi nzara zakomeka ko niyagera hashaka ugasanga ni ibyo riranga abavye ngo ndakinye Bibiliya yamabarira impuzo n'ibirato gusa rero ico twohanura abasore biki gihe wirinde ico ubona ko ari zahabu utazosanga ari nkamba kandi wirinde ibikayangana byose ntabwo ari zahabu rero abantu mariko mudukurikirana ikiganiro nahagihereye kirangiriye hano twariko turarebera hamwe ibintu 12 umukobwa atabyujuje umukobwa ubonye ko ivyo bintu ntabyo ashoboye kumugira umugore no kwikwegera muzobana nabi muzobana mu gahinda uzicuza rero abakobwa batumva bakosore abahungu nabo muze musuzuma ibintu byo no mu isoko nta upfa kugura uracagura ukigera n'ikirato nta muntu apfa kugura n'umuntu ntagura nimero zose ntagira nimero yiwe rero Imana iduhe kumenya ko urugo atari ahantu gusa ho kugenda ntabwo ari kuja gufata akayaga ahubwo ni mugiye mu bintu byitwa amadevoir n'amaresponsabilité rero Imana iduhe guhinduka abasore muze mumenye ibyo mucagura mu izina rya Yesu.